Duh, jajai, orang ketakutan tuh anak. Woi, lu gue liat tadi kekelisikan aja. Apa yang dirasa? Gue takut mati, he. Sekarang orang pada mati aja. Udah gue belum ngerasain kawin. Sama gue belum nurutin permintaan emak gue. Emak gue pengen beli sempak yang menyala, belum gue beliin emak gue. Aduh, jai, mana dosa lu banyak. Gue kemarin ngeliat lu ngelik-ngelik bola ayam aja lu. Mati dikilik-kilik lu. Biarin lu. Sama lu gue bakal mati. Lu kemarin gak mesanyo lu. Udah lu mah ngeloncong. Orang tua lagi tidur pala dikencingin. Ah, ngeloncong lu, ngeloncong. Ya, lu yang dosanya gede mah. Kemarin bapak lu lagi tidur di seret-seret sama lu. Lu ngeliat siapa? Kan lu tahu gua punya baba. Yuh, salah orang lu mah. Terus siapa kemarin yang diseret-seret? Setan. Sekarang lagi musim mati jai lu. Ci, pada mati aja orang. Si Ganyong yang mati kemarin. Si Ganyong? Emang si Ganyong mati? Mati. Yang tadi ngejembreng? Iya. Yang ada gambar ngeginangnya? Iya. Masa iya? Dia mati? Mati, si Ganyong mati. Masa iya? Ketelak sambel. Lu lagi musim mati jai lu. Makanya ngeri sekarang lu. Lu juga mati ya, ntar gak. Lu mati lu. Lu termati dua anak. Lu yang mati. Mati abis ini lu berdua lu. Raketin mati aja. Gua siap ngegali kuburan lu berdua. Lu tinggal naruh pelatoknya di mana? Ya, lu mati duanan lu, tiban topo lu semobil lu. Ngomongin mati aja. Justru yang ngomong mulu cepet mati. Lu lewer. Udah. Ih, lu gak bakal mati lu. Lu belum mati udah serem, apalagi udah mati. Bentuk capung. Udah lu berdua jangan pada recet ngomongin mati aja. Mending juga kita nyari tempat di makam sono, yuk. Ntar kalau sana lu kebagiannya ada di pinggiran lu, ya kinjak-kinjak lu berdua kuburan lu. Iya benar ya. Buat peperhentian begitu ya. Ah, iya. Iya. Nah, lu meluk dan dikubur. Lu mau bungkusin pakai asoy. Udah, buang. Lewer lu jadi orang. Kan lewer. Udah nyari sekarang. Udah lu berdua jangan pada recet aja. Sama gue ikut takut ke mati mah. Ih, mending kita nyari tempat, yuk. Dapat di tengah mendingan aja. Udah yuk, ayo. Jangan panik, bertengkar aja, mending kita nonton. Apa lagi jadi? Lu lah. Woi. Woi, tungguin. Lu pada mau kemana? Ih. Jai, ladenin Jai. Gua udah angkat tangan. Woi, lu mau pada kemana? Ih, kalau ditanyanya. Ladenin Jai, lu ngomong lah. Gua mikirin mati. Gua ketemu orang kayak beginian. Terpegel jasa gua udah. Gua mau kuburan. Ah! Ci lebaran. Ci Jai si tolol. Lebaran mah udah bau Jai lewat. Ci, aduh, lu temen lu. Ke kuburan gua bukannya mau lebaran. Ke kuburan. Kuburan gua. Gua mau ke kuburan. Gua mau ke kuburan. Sabar. Gua mau ke kuburan. Banyak yang mati. Mati muka lu. Gua mau ke kuburan, sial kali lu. Banyak yang mati. Gua mau ke kuburan. Mati, Jai. Lu cerita lebaran terus lu liburan gitu. Oh, saya. Sabar, Jai, sabar. Sini ngomong ya katanya. Udah sabar. Gua kukut kuping lu. Sini ngomong. Sabar. Lagi musim mati. Ntar anak orang mati. Kita kan lagi nyari tempat. Loh, nih anak. Gua ngomong sama lu bertiga sama halnya kayak ngomong sama orang budek. Pegel aja gua mah. Aduh, sabar. Lagi mikirin Banyak yang mati, Pen. Udah kita nyari lapak ayo. Udah. Ayo, Luk. Ah, gue mari nih. Woi. Mari kan. Wah. Ah, tem. Woi, curang enggak lu? Udah tem, woi. Curang lu. Udah gua sikutin. Mau apa lo? Gua dari lu di mari. Dekat kuburan bambu. Jay, udah gua di mari. Di mari. Pen gua bilang tadi, lu mah kalau mati, lu pakein asoy, lu buang. Apaan lu? Gua kagak mau tahu, gua di mari dari dulu nih. Tempatnya adem, enak gua di sini mah. Pokoknya gua nggak mau tahu gua di mari. Lu mau ngomong apa kek? Lu mau ngomong apa? Aku dengerin. Gua di mari tetap. Gua udah bilang sama saudara-saudara gua. Gua bilang ntar kalau kita mati kuburnya di bawah pun bambu. Ntar ngajinya adem. Gua udah ngetem. Gua udah telanjur ngebilang sama saudara-saudara gua. Yo, punya gua udah ngetemin. Penting amat lu kalau ngomong lu, di mari lu saudara-saudara lu. No, lu pada dekat si Ganyong. Yo, kagak gua mah gua pengen di mari dekat kuburan si Ganyong. Si Ganyong mah kuburannya dia mah sarang lem mulu, orang matinya gara-gara ngelem. Tuh si bulu kem enggak. Alah, lu lewer lu Jai lu. Kalau ngomong dekat si Ganyong. Lu ada si Ganyong berdua, mau enggak lu berdua? Lu berdua jangan baik ngomong. Ini udah teman gua dari dulu. Persia lu. Gua dari kecil main di mari, berak di mari, mati juga di mari. Ah, gua keprak juga lu. Lu baru makan di mari udah belagu lu. Gua di mari udah pernah gelar tikar. Lu gelar tikar di mari? Jangan-jangan lu mesum lu ya? Hah? Lu gelar tikar di mari? Parah lu ya. Lu kayaknya masih Kevin sih. Udah anak gua beneran di mari. Selamatan gua sedekah babaritan lu. Pikiran pada ngeres saya lu. Lu lagi udah muka ngeres, pikiran ngeres. Gua sedekah di mari gelar tikar. Lu kata di gelar tikar mesum doang. Hah, lu gua ngalah jasa. Lu ambil tuh lah. Buat lu tuh. Iya begitu. Ngalah sama yang ganteng. Udah jelek gak kepada mau ngalah. Udah buat gua ini mah. Rapiin dulu. Gua gali biar 4 meter ke dalamnya begitu. Rata dalaman. Kumpi, tolong kita Kumpi, doa di jampa Kumpi. Enyang demen ame model bebek kesawe. Biar kate gue jelek asal sehat udah seneng aja.